Nir mal kä wek kä yɛn ɛ diaal kɔn liŋ kä ruac ni kä Nuer Online TV ti kɔn kɛ breaking news rɛy wec kä Gambela ki Itang special wärida. Jɛn dan gɔr bä nyuak a yɛ kɛl ɛn tämɛ. Kɛ kui̱ ram ëë dan ëë ca näk, Nuɛr ëë dan ëë ca näk rɛy wec kä Itang kä Gambela. Cia jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö tëëkɛ Nuɛr mi ca näk pan kä jɛ kɛ run waŋ kä näk kɛ bɛr rɛy ka̱a̱ni nakä jɛ kä ŋotdɛ. Ɛn tämɛ ni tëë kɔn tëë nakä jɛ ka̱n kɛn jiäk duundɛ ɣöö tëë mi ca lat kɛ jɛn gua̱a̱th run waŋ ɛn dan. Ca lat i̱ nɛnɛ, ca lat i̱ ɣöö ci kuäärä dan la kuäär Gambela min di̱i̱t min ciek. Wa jɛn cɛ raan cɛ jɛ jak ki Itang special wärida kɛ ɣöö bɛ thar kä mɛn dan ɛn tuɔɔk mɛn na̱k kɛ Nuɛr kɛ jɛ ki mɛn go̱o̱r bɛr ɣöö dee kɛ loc ko̱o̱r kamdiɛn kɛ Nuɛri. Mɛn go̱o̱r kɛ loc ko̱o̱r kɛ kui̱dɛ kiɛ kɛ ŋa̱n na̱k kɛ Nuɛr ɔ. Kɛ ɣöö bɛ thar bɛ jɛ go̱o̱r kiɛ bɛ jɛ jek ɛ wa cɛ raan ɛ cɛ jɛ jak. Ram mi mɔ ɛ wa raan ga̱a̱ŋ kiɛ raan security. Wa mɛ cɛ cop rɛy wec ɛn wi̱nɛ mi cɛ cop rɛy wec ki Itang gua̱thdan ɛ cɛ wä thi̱n. Kɛ run waŋ gua̱thdan kɛ duɔ̱pdan ɛ ca lat kɛ jɛ. Wa mɛ cɛ cop ɛ ki Itang. Kɛ ɣöö dɛr tin diaal kɔn la̱r kɛ ɣöö dɛr kɛ kulɛ ŋa̱c. Kä thiec na ɣöö ɛŋa mi go̱o̱r dee na nyɔk loc ko̱o̱r kɛ Nuɛri kɛ jɛ. Wan gua̱a̱th ɛmɔ cua wut ɛmɔ cua jɛ näk. Ca wut bär ca jɛ näk mi daan kɛ run waŋ ɛ bärkiɛn. Wani tin kɔn ti nak kɛ wut bär ɛmɔ ɛ wa ram mi cual kɛ Dani Omodo Boya kɛnɛ gat rɔ̱diɛn mi cual i̱ Diter Ojulu. Wa kɛn i̱ kɔn ti nak kɛ wut bär ɛmɔni. Kä diɛw kɛ jɛn ɣöö kɛn gat da̱ŋ rɛw ti kɛn i̱ tin kɔn tin nak kɛ wut Nuɛrä ki Itang special wärida. Ɛnɔ. Ɛ ram mi dan ca näk ɛ wa jɛn ran intelligent, ɛ ram mi mɔ ti kɔr kua̱r kiɛ ciek ɛ dan ɛn kɛp Gambela min la kuäär ɛ nhiam min kualɛ guɔ̱ɔ̱r ɛ Doctor Gatluak Ruɔ̱n Jɛl. Ɛn ɛmɛ ɛ jɛn dan lɛ rɔɔdɛ ci nɛy ti kɔn la bär ci kɛn gɔ̱a̱r bä kä social media ni kiɛ nɛn mɛn dan lɛ rɔɔdɛ. Ci kɛn ɛ gɔ̱a̱r ɛn wi̱ni mi ɛn ɣöö riɛk ɛ dan ci tuɔɔk nɛy ti kɔn ti nak kɛ ram ɛmɔ, ɛ kɛn bär da̱ŋ rɔɔdɛ kɔn ɛn ca lat tin kɔn in go̱o̱r kɛ kuɔth kɛ Nuɛri ɛ nyɔk kɛ bɛr. Kɛ kɛ ni ti kɔn in nak kɛ raandiɛn bäni, kɛ ɣöö cɛ, kɛ ɣöö thiec kɛ duɔ̱ɔ̱p dan in tuɔɔk kɛn nɔmɔ kɛ jɛ. Nɛmɛ tämɛ ɛ jɛn dan lɛ rɔɔdɛ Gambela, kɛ kui̱ mi nan go̱o̱r kɔn ni ɛŋu mi yɛr mal kɛ ɣöö jɛn nan thiec kɔn ran kɛ jɛn cäŋ. Ɛn ɛŋu mi la bɛr la kɛn Nuɛri kɛn ka näk. Tëëkɛ nɛy ti ku benefit kä kumɛ mëë nhiam kɛ ɣöö ca ka thiec kɛ dueer kɔn lät kɛn kɛ. Ɛn täämɛ mi ci kumɛ nɔmɔ benɛ kɛ ɣöö ci kɛn go̱r nɔ thilɛ mi jiäŋ bi lɛ tuɔɔk go̱r kɛn nɛy diaal kɔn tin ti pinydiɛn bi kɛn go̱r nɔ bikɛ lät ɛ bum kɛ ɣöö bi mal bɛ ti wanɛ. Kɛ ɣöö ca go̱r nɔ bɛr in tɔr kɔn i̱ duɔth kɛ Itang, tin thieek kɛ Nuɛri ci kɛn dee lɛ jiɛɛni kɛ kui̱ ko̱r. Kɛ ɣöö ko̱r ɛ juak ɛmɛ wä bɛr wä kɛn ɛ tuɔk cin mɛn ca lat ɛ kɛn bɛr kɔn te social media kɛn a lar ɛn ɣöö ko̱r ɛ juak ɛmɛ bɛ jiäk ɛlɔ̱ŋ. Alo go̱r kɛn ɛ dee Nuɛr dee kɛ nyieny kɛ bɛr kiɛ dee Nuɛr dee kɛn kɛ näk dee na kulɛ nyieny. Kä ko̱r ɛ juak ɛmɛ kɛn ɛ bɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ, kä ba jɛn ko̱r ɛ juak. Cɛ mi ŋɛn ɛn ɣöö go̱r kɛn ɣöö dee Nuɛr dee kɛ nyieny kɛ bɛr, kɛ jɛn pay wä rɛw mɛ, jɛn dan go̱r bɛr, jɛn dan kuth kɛn a kɛ jɛ. Go̱r kɛn ɣöö yɛr kɛn kuäär ciekdan ɛn la kuäär Gambela, ko Gambela ruac ciek bɛr, kualɛ guɔ̱ɔ̱r ɛ Nuɛr. Ɛn tämɛ mɛ tuɔɔk ɛn tämɛ, ca bɛr tɔ̱ cakɛ lat ɛn ɣöö kɛn bɛr da̱ŋ rɔɔd ɛn kɔn tin nak kɛ raandiɛn walɛ. Kä guic kɛ jɛ ɛn ɣöö kɛn bɛr ɛn kɔn tin nak kɛ wut Nuɛrä bä. Rɛy wecin wi̱nɛ mi kɛ Itang, kɛ Itang special wärida kiɛ cua, kä ŋotdɛ. Tämɛ ca ku lar nɛnɛ, ci riɛk mi cɔr lar mi dan kɛ run waŋ, kä ci kɛn raandiɛn ca jak kɛ ɣöö bɛ ŋuan diaal bɛ kɛ ɣöö go̱r, ci kɛn ci wä näk, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn ca lat kɛ jɛ rɛy wecin wi̱nɛ mi. Ɛ jɛn dan ɛn cia liŋ, ɛn ɣöö Nuɛri kɛ jɛn pay wä rɛw mɛ ɛ wee wä nhiam go̱r jɛn wä bia rɔ̱dun tit kɔn i̱ ti thar yɛn go̱r kɛn wä dee kɛn kumɛ, dee kɛn a däk kä däk ɛ ba däk ɛ ci bi gua̱n jɛn lo̱ŋ ko̱s nɛ mi wä tuɔɔk, bɛ bɛr bɛ kɛ jakä wuth ɛlɔ̱ŋ. Cäŋ ɛ Itang special wärida ci kɛn bi ri thi̱n. Mi wä kɛn ɛ tuɔɔk kɔn tämɛ cɛ tet ŋuan lo̱ŋ ti ca duan kä kɛ bär ti lät kɛn ti jek. Mi wä kɛn ko̱r in wä kɛn ɛ tuɔɔk, bɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ, kɛ gua̱a̱th ɛn bëë. Cäŋ ni mɛ näk kɛn Nuɛri lɛm lɛmɛ, cɛ bi gua̱a̱ ɛlɔ̱ŋ kɛ gua̱a̱th ɛn bëë. Jɛn kual go̱o̱r tämɛ thil ko̱r mi dee lɛ tuɔɔk. Dee diaal dee kɛ gɔw. Ɛ jɛn lɛt ciek ɛmɛ ɛlɔ̱ŋ ɔ, ali mi thul lɛt ɛlɔ̱ŋ kɛ dee mal dee rɛ bi ni kä Gambela. Thil riɛk diɛn mi dee rɔɔdɛ la̱t. Duŋni ɣöö tëëkɛ bɛr go̱o̱r kɛ jɛn ɣöö bi kɛn rik bi kɛn wä kɛ mi lät kɛn kɛ. Kɛ ɣöö kɛn a guic ɛn ɣöö cakɛ mal a jiök ɛn ɣöö mi lät yɛn ɛmɔ mi jiɛk. Jɛn dan go̱o̱r ɛn ɣöö dee nyuak yɛ kɛɛl yɛn ɛ kɔn liɛŋ kɛ ruacni. Kɛ Nuɛr Online TV kɛ kui̱ Gambela. Kɛ kui̱ bɛr in kɔn tin ci raandiɛn ci kɛn ɛ näk kɛ ɣöö cɛ wä lar ɛn ɣöö ɛ ŋa mi näk wut Nuɛr kä ŋotdɛ kɛ Itang special wärida. Ɛ jɛn dan ɛn go̱o̱r dee nyuak yɛ kɛɛl ɛn ɛ bia tekɛ mal. Bye bye.